一個學校嘅資料庫呢，有4個 table， 社同埋學生。社同學生咩關係呢？佢講一個社有好多學生，一個學生屬於一個社，所以見到個關係啦。一個社有好多學生，一個學生屬於一個社，1 to m 關係。好啦，跟住睇下啦。學生同科目咩關係呢？呢度講啦，一個學生會有好多科 ，m 咁多科，每一科有好多 m 咁多學生讀。m to m 關係嚟㗎，所以中間要打散去啦，開一個新嘅 table。呢個 table 係咩嚟嘅呢？就係呢個學生喺呢一科入邊嘅成績。所以呢個 table 嘅 primary key 呢，就係 class number 加 subject number， 學生編號加學科編號，就可以確認到呢個學生喺呢科入邊嘅成績。好啦，跟住睇埋另一個啦，學生同埋畢業證書嘅關係。一個學生可能冇畢業證書嘅，但最多一個啫。點解可能冇呢？因為佢畢唔到業。倒轉啦，一個證書一定屬於一個學生，所以關係一個學生係可能冇證書，但係最多一個。而一個證書呢，係只係一個學生嘅啫。我哋 Yellow diagram 就 show 到每一個 table 同埋佢 primary key 啦。睇下關係啦。1嗰邊呢，凡係1嗰邊嘅 table 呢，係唔需要 show primary key 嘅。house 嗰度呢，係唔需要寫 primary key 嘅。student 嗰度要加啦。之前講過啦，1 to m 關係呢， m 嗰邊嘅 student 呢，係要加翻 house number 作為 foreign key 嘅，所以呢個係 foreign key 啦 ，F 啦。好啦，到 report mark 嗰度啦。頭先講咗呢兩個 field 呢，加埋就係 primary key 啦。咁 foreign key 呢，就係個別佢個 class number 同埋個 subject number 係 foreign key， 而 subject table 呢係冇 foreign key 嘅，不過有 primary key 啦。subject number 就係 primary key， 因為1嗰邊係冇 foreign key 嘅。好啦，證書嗰邊啦，因為1 to 1關係，而一動一圈呢，圈嗰邊一定要加個 foreign key 㗎。如果1 to 1關係，所以證書嗰度呢，係要加個對方嘅 class number 落去。呢個證書係屬於邊個呢？呢個 foreign key 啦。所以答案你見到呢 house primary key student class number primary key， 而佢屬於咩社呢？就係個 foreign key 啦。而 report mark 呢，成個就係 primary key 啦， class number 加 subject number， 而個別呢，就係 foreign key 啦。subject 入邊呢個 primary key 係 subject number， 佢係冇 foreign key 嘅。而證書方面呢個 primary key 係 cert number， 而佢呢就係指住個 foreign key class number。咁成個 table 呢，你會見到係咁樣噶啦。OK， 咁至於點樣去做呢？你見到啦，student 嗰度係要加個 foreign key 嘅，見到啦 ，student 要加 foreign key 啦，加個 house number。呢個 house number 呢係指住去個 house 嗰度噶，所以見到啦 ，house number 呢 house number 係指住個 house 噶 ，house number 指住個 house。好啦，證書方面啦，亦都係加咗個 class number 做 foreign key。咁呢個指住去 student 嘅 class number 嘅。So foreign key references report mark 啦 ，report mark 呢係由兩個 field 組成 primary key 嘅，所以呢，你一定要寫喺呢一度嘅 primary key class number 加 subject number。如果有兩個 field 組成嘅 primary key 呢，一定寫喺呢度嘅。如果單一個 field 組作為 primary key 呢，就寫喺呢度啦。如果兩個 field 組成呢，就寫喺呢度嘅。而個 foreign key 呢，就係個別呢兩個啦 ，class number 啦。指住去 class， 呢個 foreign key 就指住 subject 嘅 primary key， 見唔見到啊？